Jonathan Hood. Hanol Cai Barri'n troi, Leo Smith yn hawdd, gwaith da gan Hood ac yn rhyddhau Kane McLagan ar y chwith. McLagan yn gryfach na Zach Edwards. Kane McLagan ar ergyd yn syth tuag at Sean Pearson yn y diwedd. Gwaith da gan y blaenwr, mi oedd o'n gryfach nag Edwards. Ond yr ergyd yn rhy hawdd i'r golwr. Lewis cic sal gan y golwr, y syth tuag at Alan Webb. Zach Edwards yn cynnig ei hun ar y dde. Webb yn ei anwybyddu fo, yn ffindio Leo Smith sy'n troi ac yn ffindio cornel y rhwyd. Leo Smith a'i gol gyntaf i Llandudno. Yn troi ar ymyl y cwrt yn twyllo Watkins a wedi hanner awr mae Llandudno ar y blaen. Pearson yn chwilio am Toby Jones. Y gwynt di cario honna, dyma Jones ar ymyl y cwrt. Leo Smith sy'n gymorth. Yn dawnsio heibio'r amddiffyn unwaith eto, yn pasio i tuag at John Owen. John Owen yn gwasgu'r bêl o dan Mike Lewis ac yn dyblu mantais Llandudno. 2 gol mewn 2 funud i'r tîm cartre a Leo Smith yn ei chanoli eto. Gol gyntaf tymor i John Owen. Twri yn gry. Southern Hales ar gael ar y dde. Dyma fo'r cefnwr de, Southern Hales, y croesiad. Tuag at McLagan, mae'n mynd yn rheoli ar ergyd. Yn cael ei harbed gan Pearson. Edwards yn cael ei ddal allan y fan yna. Ond Sean Pearson yn ei achub o. Chris Hugh tuag at Clayton Green. Zach Edwards yn ffyrnig. Ac yn dyn ar war Green. O, na Ben Elin yn fanna gan Clayton Green i wyneb Zach Edwards. Di'r dyfarnwr cynorthwyol di weld ti. Cerdyn Melyn yn unig i Green. Kai Edwards, bas yn wallus, a dyma Greening. A mae hwnna'n bas well tuag at Jonathan Hood. Hood yn rheoli'n hyfryd. Hood, disgwyl am y cymorth. Diolch angen y cymorth, mae'n mynd i hun. Fymryn heibio'r postyn gan Jonathan Hood. John Owen, tuag at Hughes. Smith. Pas hyfryd yn bwydo Toby Jones. Jones yn gry. Jones ar draws. Wyneb y gol. Neb yn o'i Llandudno. Cyfle i raidd i'r tîm cartre. Gwaith gwych gan Jones, ond ble oedd y blaenwyr. Hughes yn casglu'r brwsion yng nghanol cae tuag at Toby Jones. Cael ei lorio. Dyfarnwr y chwarae rheol fantais mae gan John Owen. Owen yn gyflym. Yr ergyd ar y droed chwith. Heibio'r postyn. Cyfle da i'r bwtsiar, ond yr ergyd y methu taro nod. Bydd i golef gyntaf tymor, oedd achim yn chwarae fel y tîm oedd ar wylod y gyngrair o gwbl heddiw. Na, dyna dwi wedi dweud cyn y gêm heddi ma fyd yn y team talk lle. Dwi wedi dangos clipiau o gêm drwyd wrsos dwytha ac dre newydd wrsos cynt. A da ni ddim yn edrych fel tîm sy'n gwylod y lig, da ni jyst wedi bod yn anlwcus. Mae pawb wedi bod yn rhoi pwysan ni, mae pawb wedi bod yn sgwennu ni ffwrdd lle, ond o fewn yr ystafell newid yna, da ni'n gwybod beth sgynnon ni, a da ni wedi cario ymlaen coelio, a dwi'n meddwl bod o wedi dangos heddiw yma yn yr hanner cyntaf. Dwi'n meddwl sa Gavin yn cwyno os fyddwn ni dod i fewn 3-4 gol i fyny. A wedyn yn yr ail hanner, da ni wedi dangos hollol wahanol gêm mewn ffordd lle, da ni wedi gorfod diffendio, ond da ni wedi fod yn gry fyd. Ia, dwi'n pleased, ond mond i ennill un gêm ydyn ni, felly fe rai ni asesu bob dim a mynd eto'n Cardiff Met wrth esa. I thought today that we were a bit off it, really. I think that we lacked intensity. I think in the second half we've shown a lot more of what we're about, but probably didn't create that much. I think we've had some good moments in the game where we've shown a little bit of who we are and what we're about. And maybe 1 or 2 chances that maybe I think the keeper's done well off. But in reality, you know, today we didn't do enough to win the game. Da ni di chwarae'n da, da ni di creu lot o chances, ond da ni dim di rôl y bêl yn y gol, ond heddiw ma da ni di gael 2 gol mewn quick concession, a ma'n hwnna di setlo'r gêm, a da ni'n edrych mlaen o'n tuag at Cardiff Met wrth nesaf.